Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 12, a neu 13 pan 21 ciang. Tua ciangin mihonpite lakah khat in, "Sia aw, ka sanggampa tawh ka gamluah dingte ka hawm nadingun ama tungah hong gensak in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in ama kiangah, "Mipa aw, nomau thu a khen ding ahi zongin, na gam uh hong hawmsak ding ahi zongin, kua in kei hong koih ahi hiam?" a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in huaihamna nam khempeuh panin na kikem un. Bang hang hiam cih leh mihing nuntakna pen neih le lam hauhnate tungah kinga lo hi," a ci hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah thugentehna khat gen a, "Mihau khat lo-ah an tampi a piang hi. Tua pa in, 'Bang cih ding ka hi hiam? Ka an teng ka koih nading buhsal om lo hi,' ci-in a ngaihsun hi. Tua ciangin amah in, 'Hih bangin ka bawl ding hi. Ka salte phelkhia-in a lianzaw ka lam ding a, tua lai-ah ka ante khempeuh le ka vante ka koih ding hi. Tua ciangin ka kha kiangah, "Ka kha aw, kum tampi na zat dingin na tampi ka khol khin zo hi. Nopzatin, nene-in, dawndawnin, gualnuamin om hithiat in,' ka kici ding hi," ci hi. Ahi zongin Pasian in ama kiangah, "Mihaipa aw, tuzan mahmahin na nuntakna hong kilaksak ding hi. Tua hi leh na kholsa nate kua in luah ding ahi hiam?" a ci hi. Tua mah bangin ama ading neih le lam khol venvan napi, Pasian mai-ah a hau lo mi in tua pa tawh a kibang ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.